Gutigana no roboti oruo chingaki obochori bw'ikiama kia UDA orobereirie guchia gukorekana ase county ya Kisii nabo igo county eria ya Nyamira gose ase ensemo ya South Nyanza nigo bono regional manager ase ekiombe ose kiamekio kia UDA asereta Ezekia Bosire anyareko bakagoteba buna nigo obochori obo ose amarigani ayo anyareko bakagwikirana ase njirendonge asaburi bono umwananchi anyareko bakagwesokia elio waka ekura ase kiamekio kia UDA. Engineer Ezekia Bosire, UDA Regional Manager South Nyanza, ndakati abantu baminto inganto bwata obochori bwe party tawara ya UDA ase county ya Kisii na Nyamira. Kisii bwata obochori tarehe 22 June 2024 obochori obo chakira ase a polling center abantu bagochoro 20 abantu bagochoro ase polling center na bakogwatia abantu batatu bakuruku professionals oyo mo ikabe 8 agenda na bamsai bane bagochoro batita polling center 8 agenda na abalimi batatu oyo mo ikabe 8 agenda na bantu banyabiasara na barabu bane 8 agenda na bo bantu bwate Richards batatu 8 agenda na boigo ntobwate special interest ogochorwa yomo na ba member babiri baba 20 bakogenda ase what level okoli obocholi nande abantu bande bagwakeruchikura totangase tariki ende later ase Kisii indiera gase a ward level na nde totangasa at the constituency na boigo totangase amone county mwanzo muriria kuru ase ebiti nechigosori nigo ritkuria rero timu ya Man City yanyarako bakegwaka ekigose yatware keminano amone timu ya West Ham abwa ase timu ya Man City yanyarako bage kuyikora chigori sato ase egoria yamo timu ya Arsenal nigo yanyarako bage kuyikora timu ya Everton chigori ibere ase egori eyemo mwancho murigereria nige timu ya Man City yanyarako bage koenekia gusege koira ebikombe ase chintunda inyebono ase bono mwananchi gosomo Kenya gose omontaganyerete kurigereria usokomanya timu keri irachikonyera koba gekoimukia egekombe kia EPL gati ya timu ya Man City na boigo timu eria ya Arsenal wekabono timu ya Man City nigetangaine nechi point emerongo kia